Kaham lam sogo hain hai desa an YouTube channel lo tabung kang ke phungni mami rok song pai bai ke ang song pai bai tabung ke ta kisa misa nokni samuru tong khabo khai rnani nogrok phargrana tabung kang ke nogrok phar pai supa ponsrok phrana ni tongo franje balok sukala ke taisa supani kobong abo rania ko abo phrana ke satung kang ke to tabung ko motamuti satung kaham ke tipor khere rek se wati da wang no saimeya skango thui tongnai bonoboti ni kisa bo sakro misir rnani saya sakangke bobo jinai se urke khari chuki tola bisingo ke habi toinesi abagi saya bono siring siring ke romi telangai batum bisingo sidaine angbono pai kha samurok pai kha tabuk kangke tuku gana tukui mai tuk sasinai mai rok phima hai tong kha kisa tini phunga sisri no datina ang phung tipin khai pai khala ke abake tap ke ma phima hai tong kha tabuk tam tongo barta tana nai kha tabuk mai ba khuisne bile je phungo sakta dang khamo sakta o je tipin samani ke tabuk tukui musi pai ne ta ang tukuna sikang yang anikana tongo kitongana buji khana ro ya kong bri kitongana bono tukurana ni ke ama tukui tongtau bo tuku bai khang ki sang bono tukuru ang tukuna no tukurana se berina ni chalak ma sawi ko bono duri be khawi se tabu bathroom bisingo matrang sinai ka thangti ke beritina ni sajakti mal ano nahari nai tu thangli ya sari ko se berina phai tabu sung tuku lai gena hare tuku chala nai thoke sari ko berina 한 자동거 부sak 프랑 타네 자동거 부sak 프랑 타네 호데 부sak kahang ke busak hode tei sikak di busak ne aha tei sikak di busak ne yang ko ta phade mama kobong simanor ba siu go ge oi kha hobai khada hobai kha em bà khẩu ya hai kia rồi tê bà nàng này bố bà sao có hai chân nàng ra này kia giặc tê bà cả rồi có cô kia rồi đi à hay là sao tay phải tới kia rồi phải tới rồi anh kha kia muya khu cái nào thì này họ muya giặc cái sang sana này bà cái mà muya bài bốc hàng cái bà kia tabo bana ang khu grana muya ro khugui pai tabong ke sugana satchago nang sui talang sinai te tolawo suwelia haikin no song sinai tang tola talang ke sujak ba ge tabong ke jami blai khagna jami bufang to chi nogono tongo ke ba nogon khak sinai ta amsukha kai ko gabang ma ban thane kola kon tongai ya kalkat ang kitaran do yang gon hande yang gon hando ang kitaran tabo kothanga tubude yang ga tubude tubude ano yang ga rupade tadi ano tongai ang takta kita pina ya kala biar hangka sanja kaham tab ke sanda jaran cha nang na ne ata ser tonga thoki sa kisa ruwoi hinke jang ke to mutung pai kha dur cha iko jang ke kumun na tabo nang na simise
Mongke mosteng caca jauh nai tini horobo mosok kethi mosteng akaran ruwui akan patla tamsin kamu akaran bumung modu papaya akaran dang kamu ingkiamu mosteng sanani rishum ruwui taisi mosok kethi mosteng rose balok suka ke norok ba ani blogo nugya balok suka na mosteng zamani heda tabuk hingke mosok kethi mistok tok tonggo ang mosok kethi hingke rishum rena rishum ke bukur kugya bukur kugi rekangke thogya to bukur ganang si thogu hingke tabung ke akran sapule sina tabung hingke amuya saki songana muya tebo daina kha hingke oro tabo ang iko wak bahan tonggo asik gobang ya wak bahan botamni hingke muya bo kombla hingke wak bahan hingke mi uskang paimani hontali wi tonja kisa ke sekang soda roi boksa sinaita muya sakhiyo awang rori pebai kha thaipung busilei ten lebu bra rok bahai bo market motom si kok sugui tongka angke mo kito shipping bo ang renai laso hore ingke bono kisa ke yok plawina na khamsi klai ang ingke shipping bo ang kesap ke horna bai kai ko angke tabo abo muya sakhiyo ang khiklai resin ta am sike thogo muya sakhiyo shipping rei jak angke norok bo jainai die norok se sabai kha shipping roi jainai die am sike thogo bahai se market motom ji kok sugu thogo bedasi thogo go bahani sai shipping rejak ke ketine video amsuk jarate nong sinai taisa kadal video tubi tongo jotana na hor kaham